Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal community long Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal community long live! Long live, long live! Tribal community long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang. J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! No Autonomous State! Long live! Long live, long live! JNPP long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal community long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Pini dak muluk kachetong ke bang 2000 keso sedetpo, lapen ke dak rong 13 amonit si dak chetonglo, dak Rongjangphong, kikoi Chinthong constituency along, MAC constituency along. Lapen ke join ke don 130 amonit atum pini BJP pen, jasemet BJP pen, Congress pen lapen ASDC pen pini nang join dunlo. Non laso MP election kakilik ahut la APHLC pen haivekji pusi nanglitum kamathadunlo ma sir? Nelitum chot kali, rat atum anta asonsi matha haivekpo pu. Ante non isi alam abang la kedamtang la MAC election ahut Sarim Teron ladak Chinthong a-MAC candidate abang alangli BJP kedunjui pen ko-ansi nanglitum APHLC pen kanohok dunlo? La ke thangta avedet khangjanglo. Athik thite alangli ta nangchedun thu kangtunglo rokom. Nangli MP kilik ahut MP haidetlo pulote nangli Karbi Anglong arat aphan kopisi keklempon, paphrang chengpon? Nelitum ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan, inglong arat atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum aphan alongri, alongle, akhei kapangtangji, kapechanji, kapangtangji aphansi nelitum klemvekpo. Lapen ke laso keklemji aphan ke nelitum autonomous state vanvekpo. Lapen Sixth Schedule pangtangvekpo, Sixth Schedule ajakong kangbotang an nelitum chevanthu-etpo, longri kep hala keche atum aphan BJP atum kahodai, hala ta nelitum thanpetsi ako chevanthudetpo. Lapen hala council ali election kapedo, voter list kaselam aron la BJP atum selam haihedet, laso apot ta nelitum selamdetpo. Lapen ta selam longle tik ke nelitum ke ha Supreme Court ansi ta dampo lake.